kha, abo ang sai mano. Jotokhon porjonto miya hall thik thak wngmani, tini ang phaibaimani borok chabi khulogo. Why? Ang sana naio o bororokno, Nuai Auditorium keboni baper sompotti noi. Tini nwng ADC wngwi mano. Khwna ang ADC phaiphuru. Tokhon koi jaibo tongmena. Koi jaibo tongmena. যারা এই ধরনের অফিসার, আমি তাদেরকে বলতে চাই, আমি অনুরোধ করছি, আজকের যে এই ঘটনাতে কোনো পার্টির, পলিটিক্যাল পার্টির কোনো নেতাদের কোনো দোষ নেই। আমার কাছে তথ্য এসেছে, এই হল বুকিং করার জন্য बुबाग्रा का साथ मैंने कल बात किया था, वो अप्रूव दिया। उनकी बात मैंने सुहेल को भी बोला, आज मॉर्निंग पे वो भी अप्रूवल किया। वो नहीं जानता है ये क्या हो रहा है उधर। Keboni kuno bada kwrwi, political party Tipra Mothani kuno neta, kuno EM ni kuno bada kwrwi, borok jotono approval rijak. Hwnkhe sabo thwngwi tong? Who are you? दाल में कुछ काला है। A borokno chwng karinai. Bo jodi kuno officer wngwi tongkhai, bhai, nwng ready tongde. Sinijak phang phai tongo. TTAADC ya. Tipra Territorial Council, TTC tubui chwng ADC dokhol khai tongo, takhuk tei bukhuk. Tipraland to tubnai no. Boni slai swkang Modality Committee chwngno je TTC rimani, abo bai chwng oro phai sok painai. Phai sok painani bagwi chwng warriors chwng tabukno tabukni simi jotono ready wngdi, takhuk tei bukhuk chwng. Obono ready wngwi phainani bagwi chwng kunu dolno somalochona khaina nanglak. Jan jani bwkha bai, jan jani area o samung tangdi. Bui tamo hin abono tanai de. Youth IPFT phunugwi rikha. Tabuk Youth IPFT ni pore IWFT, atisa last porjonto IPFT phunuknani baki tongkho. Mudda kotha, IPFT ni sei hamya jora laiwi, overcome khlaiwi, IPFT tei waisa agini jaga phai sokpaiwi, kebai sajakna nangya. Khud 8 tarik July hoite IPFT tai waisa bini andolon Tipraland movement suru khlai rikha. Abo tini proman phunugwi rikha, takhuk tei bukhuk chwng.